Nous vous remercions d'avoir acheté une orthèse Somnipax Guard Standard. Nous vous montrons ici comment l'ajuster chez vous. L'emballage contient les éléments suivants. Un mode d'emploi. Une boîte de rangement ventilée. 2 gouttières buccales, l'une supérieure, l'autre inférieure. Un indicateur de température d'eau. Une fourchette à mordre. Et 2 jeux de bandes souples. Chauffez une casserole d'eau avec l'indicateur de température. Jusqu'à ce qu'il passe du vert au rouge, lorsque l'eau arrive à 80 degrés Celsius. Éteignez alors la plaque de cuisson et retirez la casserole du feu. Plongez ensuite dans l'eau la gouttière supérieure, identifiable par son crochet unique, situé en son centre. Attendez 3 minutes. Puis retirez la gouttière de la casserole et secouez-la pour éliminer l'eau chaude. Placez-vous face à un miroir et installez la gouttière sur les dents du haut. Veillez à centrer le crochet entre les incisives. Insérez la fourchette à mordre sous la gouttière. Mordre fortement pendant 5 secondes. Appuyez sur les bords de la gouttière pour un moulage parfait des faces de vos dents. Relâchez ensuite la pression des dents et retirez la fourchette à mordre. Rincez votre bouche à l'eau froide. Et laissez refroidir pendant 3 minutes. Répétez le même procédé pour chauffer la gouttière inférieure. Retirez la gouttière inférieure du bain d'eau chaude et secouez-la pour éliminer l'eau chaude. Placez ensuite la gouttière inférieure sur les dents de la mâchoire inférieure. La fente de la gouttière inférieure doit être exactement alignée avec le crochet de la gouttière supérieure. Mordre fortement pendant 5 secondes. Appuyez sur les bords de la gouttière pendant quelques instants. Rincez votre bouche à l'eau froide. Et laissez refroidir pendant 3 minutes la gouttière insérée dans votre bouche. Retirez la gouttière supérieure, puis la gouttière inférieure. Choisissez une bande souple en suivant le mode d'emploi. Et découpez les attaches jusqu'au bord des bandes. Placez la bande à la verticale sur le crochet de la gouttière supérieure. Puis tournez la bande d'un quart de tour. Placez les trous latéraux de la bande sur les crochets de la gouttière inférieure, puis rassemblez les gouttières. L'orthèse Somnipax Guard Standard est désormais prête à être utilisée au quotidien. Placez votre orthèse dans votre bouche avant de vous coucher et profitez d'un sommeil paisible.